iedereen. We waren alles maar odi. Masra, Ronnie, Brunswijk. Mi abuan boskopoe. Omensma, den tap se isma ekariu miljonair. Maar, ome bedrijven, you bouw potina albina kaba. Ome bedrijven, you bouw potina mungo kaba. Fu poti den blaka sisa nanga blaka bradaf unu fu roko. Omdat no apina san etek unu, den blaka brada nanga den blaka sisa unu emoro pina ina kondre. En den no abi roko. In berekend dat de 150.000 smasan stem ongeveer pot a coalitie disi. Dat aan de andere kant u abi ongeveer 450.000 sma sang epina sano abi roko. Want ano ala den sma den lanti roko. Boemfuru voor de sma voor de coalitiepartijen den lanti roko wel. Maar den trasma sano den coalitiepartijen. Boemfuru den no den roko den no abi roko. Dan den bakra abuan sanekari preventie en interventie. Die desma etaki you Ronnie Brunswijk, boemvoerusma etaki you na miljonair. Dan mi wan sabi graag om een bedrijven you bouwpoti na mungo kaba. Om een bedrijven you bouwpoti na albina kaba. Om een bedrijven you bouwpoti na paramaribo wanika kaba. Fu poti desma fuwi na uroko. Omen. Telek no voor zover misabi na 0,0. Wel misabi ide bezig in abusi e suku go to euroko udu. Maar asandati ane chanwa ontwikkeling kongi den trasma. Ane chawan ontwikkeling kongi den tra blaka brada na ngasisa fu unu. Na wan piki groepie abe euroko na den concessie en daar blijft het ook bij. Sarju, amadat be de wan echte goeduma, wan echte miljonair. En anobe chara ne wan wang. Sarju bouw om een bigi bedrijven pot om een smana uroko. Dat we kan zien dat werkelijk amandisi be de wan echte goeduma. Maar you, Ronnie Brunswijk, je chara ne tak you na goeduma. Maar goeduma nanga mofo ano ala de drape. Mi wani sabi graag om een bedrijven you bouw poti na mungo kaba, potis mana uroko. Om een bedrijven you bouw poti na albina kaba, potis mana uroko. Om een bedrijven you bouw na paramaribo wanika kaba, potis mana uroko. Dat mi wan sabi. Want na desan dat wan goeduma mu do. And if you no doing ete, want mi de zeker you no doing ete, dan mo give wan advies. Begin bouw wan aantal biggie loads. Boom biggie loads. Pe ongeveer tudususma kan roko in one of the loads. Dus one loads moest man teke tudususma fu e roko dape. Dat de loads dat die, if hij bouw ongeveer 50 voor de biggie loads dat die, dan a loads dat die e controle een soort project die den kwai boy, den boy san e fufuru, den man san e roof. Justitie en politie sabi ala demandati, dat de demandati do ogri te den do kwai te den vrij, da den loos voor you dati, dat den boy ego roko dape verplicht arbeid tegen betaling, maar de maik is een loon, na so u kan poer de rovers de fufuruman van strati. Masra, Ronnie Brunswijk, nou een idee me giu. Want kan de crossbay voor you de mano de sa abide idee dati. Kan de crossbay voor you de mano de fu adviseer you so you saimus do. Want char anen fu moniman, char anen fu guduman, dat is niet alles. Den blaka brada fu epina. En den blaka brada edu ome kwai omdat de moro 4 a pina. De moro 4 a chocho. En na you chades mago bundel poti ina programma disi. Poti ina katibo disi. Dus mijn vraag. Mi wani sabi graag om mijn bedrijven you bouw.
poti desma fui na uroko. Mi wani sabi graag ome yu bou na mungo, ome yu bou na albina, ome yu bou na paramaribo wanika, ome yu bou na para, ome yu bou na afobaka brokopondo, wana desan dat guduma mudu. If you no doen nooit ete, dan bigi mek moeite fu doen. En if you no doen nooit ete, dan komt het erop neer dat na aneye chari fu gudumang fu miljonair, maar no wan bumbusani ine du gidesma. Tot zover a boskopoe disi. Mensen, uno kos amang, uno scheld amang uit, niet beledigen, niet uitschelden. Desma sawan reageer gewoon normaal, netjes, anga respectie. Bedankt. One love.